Аиԥылара аартуа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор, академик Алеко Гәарамиа иҳәеит, ҳара ҳтәылаҟны хадаратәла аекономика зырҿио ақыҭанхамҩеи атуризми шракәу. Уажәы Пицунда азааигәара аргылара иалагаран иҟоуп аеҵәақәа хәба змоу асасааирҭа ду. Уи ахархәарахь ианрырҭалак анаҩс аусуразы ирыдыркылоит 1500-ҩык инарыцны. Дара рыбжеиҳараҩык атуризм аусхк аганахьала иҷыдоу аҵарадырра рымазароуп. Иахьатәи аамҭазы ауниверситет аҟны атуризми асервиси рганахьала астудентцәа аҵара рҵоит. Ари азанааҭ рыманы иоурыжьхьоугьы ыҟоуп, аха урҭ рхыԥхьаӡара маҷуп уҳәар алшоит. Џьамбулаҭ Хатуов иҳәеит, астудентцәеи дареи реиԥылара хықәкыс ишамоу акадрқәа рызҵаара аӡбара. От совета директоров нашей компании «Монтера Групп» я хочу ещё раз вас поприветствовать. И у нас сегодня встреча будет посвящена будущей нашей совместной работе. Надеюсь, каждый из вас сейчас, после нашей встречи, посоветуется с родителями, сложит для себя понимание и уже с завтрашнего дня включится в эту работу. Пицунда азааигәара иргылахо асасааирҭа иара 1000-ҩык рҭыԥ аиуеит, ахархәарахь ианрырҭалак, уаҟа инхо ркрыфаразы иаҭаххоит тоннала ақыҭанхамҩатә аалыҵқәеи егьырҭ афатәқәеи. Убасгьы аҳаиртә баӷәаза аусура иалагар, аусурҭа ҭыԥқәа роуеит атакси рныҟәцаҩцәеи аекскурсиа амҩаԥгаҩцәеи. Апроект авторцәа изларҳәо ала, даҽа ԥшьышықәса, хәышықәса рҟнытә асасааирҭа ргылан иалгоит. Убри азоуп уажәнатә асасааирҭа аусзуҩцәа разыҟаҵара азҵаара зықәдыргылаз. Дара ирҭахуп урҭ аҟазацәа Аԥсны инхозарц. Убри азы уажәнатә ааԥхьара рырҭоит Шәачатәи асасааирҭақәа рышҟа аусура инеирц, аԥышәа роурц, анаҩс Аԥсныҟа ихынҳәырц. Акурорт «Красная Поляна» анапхгаҩы Иана Перепечаева илҳәеит ауниверситет аҟны аҵара зҵо астудентцәа уахь ааԥхьара шрылҭо. Џьамбулаҭ Хатуов иазгәеиҭеит, рцара-раара, рымҩақьыра дара рхахьы ишырго. Ашәахьаҽны Урыстәылатәи аилахәыра «Монтера Групп» ахаҭарнакцәа убасгьы иаҭааит Аҟәатәи аколлеџь. Даур Инаԥшьба, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.